अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo añárar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 22 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkol kemot asé, itaráre dabai ocútolla Japanor torfóttun modot goijjé dé, híin ódda Rohingyar language olla ziín Rohingya ókkol asé, itarár torfóttun juddó jahad gorédde híin, ar ziín Mongdum mari ódode military ye zendilla hókumot goijjíl, hé torika loiyóre Mog bagi yó hókumot goríbar entezam gorédde híin ódda military council or torfóttun ziín zulum ottasari ókkol gorér, ar zibá niki ARA asé, itarár torfóttun tarár héçe join óibolla dawot diyé dé, inor babote hoiyum buli acá. Ziín Bangladecór kemot mari genocide ore bordac gorí no fari 10 lakor uore Rohingya sára loiyé dé, hítara ehón kemot mari beca beci halote mojbur zindigi gorér, héçe bicí zam óiye dé yíanolla Hasinar hókumotor torfóttun bácon carót kessú loi giyé goi, éçe yó manúic kessú dár goi. Endilla halotot mari ziín niki Rohingya ókkol bicí zam baade endilla dhoilla bodhoilla biyaramottún endilla cáfa no fadde, ar ítara dabai ocút gorí no faredde, yíanolla buliyóre, hás goríyóre taráre dabai ocút goríbolla, ar híinor hefazot goríbolla Japanor hókumotor torfóttun 32 lak dholar foijjonto endilla modot goijjé hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar modot híinore ziín WHO asé, itarár loiyóre mili zuli hás goríyóre ziín zoruroti dabai ocútor saman ókkol asé, iínore goríbolla entezam goijjé buli hoi Bangladecór zibá United News of Bangladesh asé, ibár mari lekké dé yíanor yó zana giyé. Ar entezam ibáre 12 mac foijjonto entezam goijjé, ar 11 lak foijjonto Rohingya híinore dabai ocút goríbolla. Ar Rohingya ókkolore hána finar modot goríbolla duniya thíyar torfóttun endilla kucíc goillé yó din bodin Rohingya ókkolore duk tokolif ókkol fadde endilla galamani biyaram baade endilla heart biyaramma baade dhoilla bodhoilla biyaram ókkol ziín niki parasite biyaram ókkol asé, iínor mari beca diya Rohingya ókkol duk far. Ar endilla duniya thíyar torfóttun dabair project olla buliyóre endilla beca beci modot ókkol goillé yó, ziín niki kemot mari Rohingya ókkol asé, endilla IOM or daktar hána, endilla ziín niki clinic ókkol asé, iínor mari dabai goittó zailé yó, beca beci endilla din bór lain dóriyóre zailé yó, bos bana duwá paracetamol, noóile endilla abar duwá tinnúa dabai di duñrai di, yáni zendilla biyaram e mutabek dabai gorí no fare, osúz di endilla beci biyaram betala mikká modot óite gile, ítarattún endilla token zaloiyóre Cox's Bazar endilla zaiyóre dabai ocút gora fore, zentarattú thiañ nái, ítara biyaram loi ódode duk fa. Ar kessú egana guccí faijja ókkolore bidecót mari dorhás goríyóre endilla dabai ocút goré dé, yíanor yó dahá za. Ehadin niki Rohingya koum asé, ítara foror zuban, foror leká, foror fonná loiyóre endilla zindigi gorí aiyér, Rohingya zubanor, Rohingyar leká, Rohingyar fonnáre Bormar hókumote aste aste añzai felonor zoriya Rohingya ókkol nizor zatiyotir fonná zibá asé, ibáre añzai felaiyé. Ar yíanolla buliyóre zibá niki Rohingyar zuban asé, ibáre 21 tarík Februarir zibá niki International Mother Language or din asé, ibár mari Rohingya ókkolor zubanor din ó hás goríyóre kemot mari Rohingya ókkole banaiyé. Aró Rohingya ókkole hoódde iín añárar characteristic ar añárar mirasi cis ziín niki añárar zuban asé, ibá añárar endilla atma mari lagi táibo e cis iín. Añárar torfóttun añárar zubanore añzai felonor zoriya añára aijja duniyai thíyar mari lati háir yíanolla buliyóre añárar Rohingyar zuban ibáre hefazot goríbolla buliyóre añárar ziín niki historyr taalukat ókkol ar historyr nicána ókkol asé, iínor yó añárar torfóttun hefazot gora foribó. Ar muúntu aibó de ziín niki añárar generation ókkol asé, itará yó endilla iínore añzai no fele fán añárar torfóttun endilla mehénnot gorónnan añárar zimmadari. Ar añára beggúne mili zuliyóre añárar zuban, añárar leká, añárar fonnáre hefazot goríyum, eén hoiyóre endilla Rohingya ókkole hás gorí kemot mari Din banaiyé de héçe video message loiyóre hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar ódode Ruáingar kemor mazé ehón Ruáinga ókkol becá bicí hálot hórafor mazé solér, bafmaye edda rukí nofarér. Héndilla ziín Ruáingar nojuwan ókkol becíttu 10 bosóror uore óiye héen hoódde gile íte yó zuwa kélar mazé lagi fori giyé goi, hás goríyoré 1xBet buli hoiyóre, zibá kuwa niki mobailor gambling asé, game asé, ibár mazé becá bicí Ruáingar youth ókkol hás goríyoré hof dóriyoré becá bicí borbadir rastar mazé zargói. Ar héndilla tiañ foicá híinor lalsi loiyóre ítara zuwa kélar de kessú asé, kessú fúrai féli, mobaile bañdá de góttu sur gorí faredde óite gile sur gorí lizaiyóre ze kessú asé, kessú hótom ói. Héndilla fúañti fúañti tará tablet ó estemal goré, ar héndilla iínor zoriya tará tiañ foicá ziín niki cúñ ói zargói iínoré, ar becá bicí baikka ói zargói de iínolla bóliyóre tará tiañ híin fúza foredde óite gile hítara hóraf ham ókkolor mazé cámil ór, baade dana ókkol besér, baade Ruáingar fuain ókkoloré ziín niki kidnap ókkol gorédde, héndilla ham ókkol gorédde yíanolla bóliyóre adot iínoré félai diyóre Ruáingar kemor mazé ziín niki 1xBet zibá niki game asé, ibáre nokélaibólla ziín niki kemor murubbi ókkol asé, ítara mocowara goríyoré uggúa campaign solar ar híbare maik loi elan gorí goríyoré fottí kemor mazé héndilla murubbi ókkole Ruáingar youth ókkoloré buzár ar zar zar fuaindóre te te sóolo, nizor bái boinaindóre nize sóolo, e game ibár zoriya fura koum borbad zaibói, Ruáingar koum ziín niki asé, éçe youth ókkol asé de ítara fonná forar mazé yó diyan noder, baade bura hamor mazé lagi zaibói, ar ibár hofor zoriya fana ói zaibói de, honó hotá torki óibo de nái. Ibáttun basa foredde óite gile tuáñrar fuaindóre tuáñra nize baade sóolo, community center ókkol kúliyoré beggúne mili zuliyóre iínor uore action loi zo, en hoiyóre yó héndilla ziín Ruáingar murubbi ókkol kemor mazé asé, ítarar torfottún hoódde yíanor yó héndilla video message loi diyé de yíanoré dahá giyé. Ehá, ziín niki Mog bagi asé hítara Arkanor mazé hókumot cúru goijjé buli hoi Ruáinga koumor uore héndilla zulum ottasari Mog bagi ziín asé ítara becá bicí hálot hóraf gorí félaiyé, ziín Mongdor mazé kobza gorónor baade beca diya fara ókkolor mazé wafes taráre duñrai diyé, duñrai donor fúañti fúañti Ruáingar fara ókkolor mazé ziín niki farar óicomo óibo iín Ruáingar torfottún basíbolla Mog bagir torfottún order diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla order diyé de héçe óicomor ziín niki zimmadari ókkol loibolla becá bicí tiañ ókkol estemal goríyoré héndilla Mog bagiré di nize dhoóñr bonibolla sit hárahári ódde yíanor yó zana giyé. Ehón ziín niki Mongdor ziín barmikká asé, ziín niki Miu, baade Latayekua, baade Yongchong, baade Nolboinna, Cueza, ziín niki fara asé, iínor mazé hás goríyoré Ruáinga ókkolor óicomo ókkol basíbolla bóliyóre Mog bagir torfottún order diyé. Ar 1 lombor yekua, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor yekua ziín asé, iínor mazé Ruáinga ókkolor wafes zaito node. Ar ziyán niki Keyendeng, Miyoma Keyendeng ziyán niki asé, Siddafara, baade Mongnifara, ziín niki dhoóñr dhoóñr fara ókkol hás gorí 4 mail asé de, iínottún Ruáinga ókkoloré wafes tarár farar mazé zai nofaribó buli hoiyóre uottún order aiccé buli hoi, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara hoiyé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ehón ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara hókumotor entezamiya ziín niki administrative ham ókkol asé, iínoré fottí Ruáingar fara fara héndilla, ziín niki Ruáingar fara dhoóñr ódde óite gile 100 gór zodi fara asé de óite gile 100 gór híinor mazé ziín niki óicoya faingor zimmadari asé, héndilla zimmadari dibo de héçe 100 góror uore táke de óite gile fara yíanor mazé uggúa uggúa, 2 lombor uggúa uggúa, athíyomo uggúa, baade membor tin zon. Héndilla kula hale añctho zon loiyóre fara híinoré óico goríbo. Baade 100 góror nise ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé uggúa, 2 lombor uggúa, athíyomo, baade abbo dui zon, héndilla fañs zon loiyóre ítara fara híinoré óico goríbo, yáni ki hókumot goríbo, en hoiyóre héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfottún entezam gorí diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla farar óicomo ziín niki asé, iínoré loibolla ziín farar bútore tablet besa kina goríyoré beca bicí foicá óla giyé goi de héndilla manúic ókkol asé, ítara beca diya tiañ beca bicí Mog bagiré diyoré farar óicomo zimmadarire loiyoré héndilla Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla toiyari ókkol goré. Kiyólla hoilé, hás goríyoré te zodi ói cúmor hamoré fadde ói dekíle tablet besa kina ziín asé híin asáni sáte gorí faribó, ar te farle ókkolóttún hé dunóttun dhabol goríyoré thiañ loi faribó, e moksód loiyoré héndilla farar ói cúmor ókkol loibolla thiañ ókkol estemal gorédde híinor mare hás gorí farailla ókkolór moksód ziín niki asé, iínoré sai sitiyoré zimmadari dibolla, Mog bagiye ordar diye hoódde, yiánoré yó zana giyé, fúañti fúañti Mog bagir ziín niki yar age lóti tabbe goijjíl, ítararé zimmadari dibo de, eén hoiyóre yó farar Ruáingga ókkolé hoódde, yiánoré yó zana giyé. Há, fúañti fúañti ziín Mog bagi ókkol asé, ítara kobza goijjé de zaga iínor mare. Yar age militari kaunsilor zibá niki hókumot goríbar torika accíl iín, farar ói cúmor ziín niki asé, ítararé zimmadari don, baade ziín niki guru kurbani goillé héndilla laisen luwa foré, fua uggúa tulér óiye, moittú sáiyang, thú gora foré dói dekíle iínottú thiañ foicá diyoré gora foré, baade ziín niki biya cádir hagos ókkol asé de héndilla ziín niki entezam asé, iíno taráttun luwa foittó de ejazot, iínoré ódode tará akkuañthi fo gorédde, yiánoré dahá zar. Kiyólla hoilé, yar age ziín niki militari hókumot accíl, ítarar torfóttun goillé yó iínoré mocowara doiya, ar farar mare ói cúmor ziín niki asé, iín Mog accíl de hísabe Mogor torfóttun mocowara zendilla diyé, íba mutabek goijjé de yiánolla, ódode Mogor torfóttun torika íbaré estemal gorí Ruáingga koumoré zibá niki jenosaidor kraim ókkol yar age goijjíl de asé, iínoré lagatar basaiyóre rakédde yiánoré dahá zar. Ar ehón ziín niki Mongdu Butidongor mare Ruáingga ókkol asé de ítara, ziín niki farar murubbi ókkol, ar farar ói cúmor ókkol asé de hítarar héndilla razinama ónor baade, héndilla ziín niki bammar razinama ónor baade biya cádi goríle yó, héndilla biya cádir ziín niki razinama asé, dorhás asé, iínoré Mog bagir héndilla fara híyanor zimmadar asé de hítarar ejazot loiyoré gora foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla ziín niki fara híyanor niyome mú zibá óibo, ítar ejazotolla héndilla ek háftattú dui háfta lagibó. Foóila ziín niki, foóila farar mare, farar ói cúmor asé de hítarattú thok henza luwa foribó, baade e thok henza híin loiyoré ziín niki biya cádir dorhás asé, iínoré neme yúng ziyán asé, yiánor mare foóñsai diya foribó. Ar neme yúngottú híinor babote sáik gorí baade neme yúngor zibá niki neme mú asé, ítar tasdik maronor baade héndilla tará bamma dunúzonor razinama loiyoré biya cádi gorí faribó, eén hoiyóre farar ziín niki ói cúmor ókkol asé, héndilla farar zimmadar ókkol Mog bagir torfóttun mokoror goijjé de hítararé ata farar mare maik loi loiyoré héndilla elan gorábar hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá 1978 mare Anasing ziín niki Ne Win asé ar hítarar socialist ziín niki Acceke Ubodde asé, íbar mare Arkanor mare táke de ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítaralla zibá uggúa niki kanun sói goijjíl de asé, íbaré ammotto 1993 lótiyoré zibá Thencuir torfóttun hás goríyoré accíl cúde bana Mongdo, Butidongor mare, Ratidongor mare táke de Ruáingga híinolla bóliyoré alok gorí uggúa entezam ar duniya thíyar mare 1993 lótiyoré hás goríyoré duniya thíyar mare hóraf nam óiye de ziín niki Nasaka, Nasakar thaimor mare ziín tará suitin sáik gora foré, guru sól hoówa asé, iínoré lis diya foré, baade zaga zomin hodún asé, manúic íbattún góror mare hozon óiye moijjé, moillé yó ejazot luwa foré, óile yó ejazot luwa foré, endilla aga muta beggíne ziín yar age bon goijjíl de torika asé, íbar yó ódode Mog bagir torfóttun héndilla gorí zadde, yiánoré dahá zar Mog bagiye hoódde social democratic torika loiyoré decóre solai zaiyum. Héen hoódde óite gile yó oinno zatittún endilla gorá noforé, ódode Ruáingga koum ziín asé, ítarattún be alok goríyoré, ítararé alok endilla saf diyoré rakér. Aró héndilla tará Mogor torfóttun hoódde, ziín niki Ruáingga asé, ítara ezzone tinnúa sairgúa biya goríyoré, fuain becá bicí biya, biyaiyóre, héndilla tarár zatiyoti bec barái dedde yíanolla torika ibábe tarálla háçe de, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré zana zar. Ar héndilla Moge kobza goijjé de ziyán niki Pokthot hoón asé, yíanor mare héndilla military council oré ekka hamla goríbolla military ókkol Mog bagir zoma gorédde héndilla malumat faiyóre, ze niki military council asé, ítara Barwan foijjonto farar mare ottú zai filin loi bum ókkol dhaille de héçe. Héndilla 11 zon foijjonto nuksan óiye, 11 zonor héçe héndilla sair zon mori giyé goi, 17 zon zohóm óiye de, yíanor yó zana giyé, ar héçe bútore Rohingya yó asé de híanore hóbor faa giyé. Ehá ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje de héçe bútottún uggúa átiyar dóijje de zibá niki Arakan Rohingya Army. Ibár torfóttun héndilla ekkán statement niyalaiyé, ziyánore 19 tarikká niyalail, 20 tarikor date dil ekkána gorí age bariyóre, ítara Rohingya ókkol ARF mare join óiyore Arkanor azadilla larái goríbolla buli hoiyóre, héndilla dawot diyé de, héndilla ekkán statement dahá giyé. Ar héndilla ziín niki ARF r member ókkol asé, ítara social media mare beca beci gana ókkol gaá de híinor mare Rohingya oinno ziín niki asé, ítara yó tarár fúañti gana gaibólla buliyóre dawot diyé de hélla en hoiyóre yó Rohingyar kessú scholar ókkolor torfóttun hoódde yíanore dahá zar, ehá tarár statement or mare likké de, añárar ziín niki adoijja Rohingya bái boin, añárare support goródde zedún niki asó, ítarare añára bibinno dawot didde, añárar zibá niki hókolla de baade izzotolla, insafolla buliyóre struggle gorí, ibár mare sáñti dógoi. Ar héndilla ziín niki Rohingya koum asé, ítara zulum háiye de inore hoi no fare fán héndilla zulum ókkol, ziín genocide baade górottún ar mikká zai boilla mojbur gorí felaiyé, ar beca beci gór ókkol báñgi felaiyé, fara ókkol furai di felaiyé de, ínolla buliyóre, inore uzu goríbolla añárar torfóttun kucíc goríyum. Baade ARF hoóde híba uggúa legitimate resistance public or torfóttun banaiyé de hísafe añára ziín niki Rohingya koumor zulum ottasari goijjé, inore añára condemn gorí, ar ziín niki añára aca gorí de, añára biccác gorí de, cántir sáte mukabela gorón, baade insánor hókor hefazot gorón, baade cultural identity ziín asé, inore hefazot gorón, añárar moksod, añárar mission óilde Rohingya koumor hókore hefazot gorón, ar ziín niki Rohingya koumore zulum goríbolla sar, inor ulda tíyon, ar Rohingya community r ziín niki humanity asé, inore barai loi zaibolla buliyóre, añára zedún niki democratic force ókkol asé, freedom fighter ókkol, organization ókkol, ar zedún niki Rohingya koumor hókolla buliyóre movement gorédde, ar izzotdar Rohingya ókkol asé de, ítarar loiyóre mili zuliyóre ham goríbolla toiyar así. Añára beggúnor asól moksod óilde cánti, insaf, security, in furafur ar dórmor azadi. Ar hár ekkán zulumottún ar ottasarittún hefazot gorón. Yíanolla añárar torfóttun uggúa beggúnor ek moksod de hísafe alliance goríyóre hókolla de azadilla zedún niki zulum hádde koum asé, ítara boniyóre gorí. Ar añárar torfóttun ARF r movement or mare join óibolla dawot dir, añárar beggúnor moksodor uore kaim tákiyóre ham gorí zaiyum. Ar Arkanor mare future ot, héndilla añárar future hefazot gorí, honó dhor sára táki fari fán, ekku fúañti añárar insafolla larái gorí, hókolla larái gorí, ar añárar uore zulum zedún niki asé, inottún juab di fari fán mozbutir sáte añára héndilla insafolla, hókolla buliyóre toiyar así, tuáñra yó toiyar táko de óile añárar loi cámil ó goi. Ítarar torfóttun héndilla bañdíyore, tarár torfóttun héndilla hókore social media ttún lodde héndilla yó dahá zar, social media mare tará gana gar, gana gar de híinor mare Rohingya ókkole añárar yó gana gaibolla dawot der, zaiyum no zaiyum, yíano bafedde yíanor yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.